Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. Amen. Manong buhat. Naimbag nga rabi kakabsat. Ayatan nga kakabsat. Salamat ka na po Diyos. Dati tayo mo nan, ti Ilocano ramit ni Apo. Ito Iglesia de Diyos sa Pilipinas. Salamat mo ka na. Garadwa tayo datang arabi. Ayatan nga kakabsat. Habang urayan tayo ni Manong buhat.
kararag tayo biit. Pumi nga man nakabali namin ng Diyos. Salamat kayo iti nga gundaway. Ngayon pa ay mo kada kami. Daan man natin iti programa, iti tangatang, iti Ilocano Broadcast, idalan iti kanakasanto. Salamat king ka sa katulong di may isa kang may isa. Nga madaan iti nga programa, nagdi kapsat, nagdi bisita sa Tangarabi, yung dengag, at sigaw ko matimang bendisyon, nagdi karurwa, iti adal mo po nga may parangarang Tangarabi, at Espiritu Santo, iti mangta iti sirib, kanti amin nga sapulan, iti nga programa ng Tangarabi, para kada kami, kan nagdi kapsat, kan nagdi dengag. Amin nga banag nagdi, dinawat mi, karkararang mi, pinapatagunay anagan ni Jesus, nga ako mi. Tagar tayo nga kakabsat, kat mabantayo iti sakbayan ng Aurorine tayo nagdi kakabsat tayo, na kuang course ko ta Rabi, ni Manong Boyd Miguel, manipod di Gimba Congregation, kan di operator tayo mat, ni Angel Joy. Kat dawatak kumakabsat nga, parang mo, nagdi kakabsat tayo, nga kamagpablaw at ng Rabi, i-flash mo dito screen tayo, dahil nagnaganda, tapos makablawan tayo na. Kunana ni kapsat tayo nga Charles, Adrian, Steria. Good evening everyone. Kunana, amen. Salamat kina po. Nadwata nga at Tangarabi kapsat. Kasama ni kapsat tayo nga Larry Ibuyat. Amen. Salamat kina po Diyos. Nadwata ka at Tangarabi kapsat. Kasama ni Rogelio, matidayaw iti Apo, Jesus at Tangarabi. Amen. Kunana na imbang Arabi kapsat, iti pamati. Watching from Lagilayan Congregation, Isulan, Sultan Kudarat. Amen. Salamat iti kapsat tayo dita, Isulan, Sultan Kudarat. Kasama ni kapsat tayo nga Noralyn Ramos Miguel, na imbang Arabi tayo aming kakapsat, matidayo niya po ko na. Amen. Salamat kina po Diyos. Kastamat ni Virgilio Sabala, kapsat tayo ba't manipod ti Palawang, at bibuya mo, nakatanaw mo at ang Arabi. Kani nanay, inang tayo, Elizabeth, dapon na imbang Arabi tayo aming kakapsat, kan Kristo Jesus, matay dayaw niya po Diyos. Kana. Amen, nanay. Manipod pa di required. Manong Boyet? Ay karkararag tayo ay itong kakapsat. Amen. Amen. Ibang rabiti kapsat, magpasensya kayo ta nagkaroon ti problema ti cellphone ko. Kaya tagyaman tayo kinapo Diyos, tangabing tirabi, ti panagtultuloy, iti kapsat ti na dumadumang lugar, kahit kung ti kumablaw, ti na yung pagnarabiti amin. Amen. The technical glitches tayo ay itong nga kamsat na dyan na buya-buhay tatakay kasi na yabayab na titudo. So nga may dagiti nga glitches. Karkarag tayo ti programa na yung apat at Arabi. Manong Boyet? Hello? Amen. Medyo kung problema kapsat, pasensya kayon. Kaya tultuloy tayo kapsat nga kumablaw, dagiti kapsat tayo kaya operator, paki-plus man, dagi Amen. Maritis, good evening. Good evening. Watching from Singapore. Iti kablaw, dagi kapsat tayo. Kat tatangarog nga rabi ka kapsat, kat magtultuloy nga iti nga programa kat dawat kada kayo iti karit nga suportante iti nga programa, i-like, i-follow, i-subscribe. Amen. Amen. Tuloy tayo di kanani Kuya Boyet. I-follow tayo, i-subscribe, i-like, i-share, no dito pa i-share. Kung nadaan tayo mo iti YouTube, na yatan nga kapsat. So nga lang dito Facebook, nadaan tayo matiti YouTube. So nga mabuya tayo matlang ijay, iti araramid ni Apo. Karkarito na kayo, ay ito nga kapsat. Tatagarot kat mabantayo, iti panagkaplaw, nagiging kapsat tayo nga nagkasangay, iti birthday greetings para katapada. May play na tayo, narrator tayo.
Amen. Amen. Tatagarot nga rabi kakabsat kat mapantayumat nga buyaan na ito'y napalabas nga muna nga Thanksgiving, revival services of the Church of God. Ijay Utan, Alakapan, Cagayan Valley. Amen. Buyaan tayo, ayatan nga kakabsat. I-play na dito yung operator tayo. Amen. Amen. Salamat kaniya po Diyos. Kanita nga napalabas nga munang anibersaryo jay Utan Alakapan, Cagayan Valley. Salamat kung kuana. Sunat itong mulong at agati kakapsat tayong kailokan man lang kita nga pasat iti Pilipinas. Salamat kung kuana na itaramid na. Ganda ni kakapsat tayo ni Manong Boyet. Kat dati dati tayo may kadwang parte iti programa tayo ayatan nga kakapsat Manong Boyet kat nalipatag pa kamamutat tayo. Siya ni kapsat yo Armando de Jesus Kiray Jr. manipod pa dito barang ti barang panigitar la. So nga tangara rabi igarod kat flash mo man kapsat Angeline nagitiga kapsat tayo nga magkablaaw tayo mambiit. Iti screen tayo. Naimbang nga rabi tayo aming kakapsat kunana ni kapsat tayo Josie Valdez. Amen. Salamat kaniya po. Kadwada ka nga rabi. Maybelline Rabago Gaspar na imbang nga rabi tayo aming kakapsat kan gagayam dayaw ni Apo. Amen. Kastamot ni Ernie Ligaspi. Amen. Salamat kaniya po. Amen. Salamat lang. Ni kapsat tayo Mariel de Jesus Kiray na imbang nga rabi tayo aming kakapsat kan gagayam dayaw ni Apo. Amen. Salamat. Kastamot ni Victor Gamboa. Amen. Kadwa tayo mga katangarabi. Aida Meneses na imbang nga rabi tayo aming kakapsat. Amen. Kung nagigidad dumapay nga kapsat tayo, magkablaaw dito yung comment section tayo. Na ibang ngarabi yo, kapsat, ayaw nga kapsat, nagiti bibuya at ngarabi, awan tilabas na. Tatagarod kat, mapantayo nagiti para kadagiti trabaho ni Apo, at amat ti kamuspusan, pamayan, tapno, makaitutay titulong, nagiti
may nga trabaho ni Apo Diyos. Sagiti anniversaries, kung nagiti tatakdar nga kapilya. Kasapulan mo iti trabaho ni Apo, iti tulong pinansyal. So na adaan ti Gcash tayo, kung mabalin kayo nga dati screen tayo, dati number na. At mabalin nyo nga itad nagiti tulong para iti trabaho ni Apo. Kung nag-star senders tayo, iti Facebook. Salamat mo kinapo Diyos. Dagiti nga daton nyo nga ayan, para dagiti aramid na kakabsat. At tagarod kan mapuntayo dito na isang special song na tangarabi Ti paulo na kat amok no sinot makaammo. Ti masakbayan panana. Ipaay na kadagiti kakabsat tayo, nagigi kakabsat tayo manipod pa jay La Trinidad Congregation, La Trinidad Benguet. Hintay ko ro dito nga nasantuan na nailangitan nga kansyon. Play na dito operator tayo. Amen. Amoy nasa bayan, nagbiyagan ng inaldaw, diyang pumulot tiranyag na hamangan ay inimdaw. Nasa bayan niyang aldaw, na ni Jesus, makiparang bengkwana, yamunan masagbayan. Banbanag di masagbayan, jagidang maangatan. Sinot pangkamu tingin na iingat, tunggal at gamuman ranya kasbalito kasudyan, tunggal na nagseluman, tunggal Silya, ini kanayon naranya, awan lubong, itiyong tutulananya, asumang Banbanag di masakbayan, jagidang maawatan, amok no sinot makamu, kentingin nating inan, di masakbayan, mabalin mo ang lawak, ngenti mang pagpagandiri, makipagtagder kanya, tunggal dana ako, mabalin ay kelayus, ngeng aadan at kumuyod, Banbanag di masakbayan, jagidang maawatan, amok no sinot makamu, kentingin sa aking iman.
Amen. Pudno nga ni Apo tayo makamu, iti masakbayan tayo. So nga, italag tayo kanya na aming bambana. Manong goyet? Amen. Salamat ka na Apo. Kita nga, pintas nga konsyon. Manong goyet? Amen. So, tatar ka absat, mapantay ti may katlo kapasat, ti ramid niya po tabi ti Rabi, mapantay ka lagi di pakdaar o announcement. Ito na April 26 hanggang 27, 2025, dati may isang Rabing revival, kan may kasang 10 nga anibersaryo, iti iglesia niya po di Cagayan de Oro. So, April 25 hanggang 27, ay tingatawan, dati duwang Rabing revival, nga maangay, kan may kadwapulukot pito nga panagyaman, iti trabaho niya po di Angas Marinduque. Itararagti ko sa dito nga trabaho niya po. Itong Mayo 2 hanggang 4 at ikatawan at dati angay nga Davao Youth Festival. Amen. Pat nga Mindanao Convention. Kung June 1, so di may pulo katalo nga anibersaryo, iti trabaho niya po Diyos di Kalilangan Bukid noon. Kaya tayo kararagti kakabsat, dagiti nga trabaho niya po nga maangay, iti nga bulan, kundi sumwardo nga bulan, nga niya po Diyos ti tumulong, mangipay tayo yung kasakulan, kung mang ti balege. Kaya ti kararagti mo, Amen. Mother Church, kararagti ko niya po Diyos ti mangipay, ti nanay nga kasakulan, katong ti kastak malpas, di extension di nga kapilya tayo. Kat magamit tayo ti umadaning convention tumanan. Kat kararagti mo dagiti na dumaduma nga gibang bangon ti kapilya, ti na dumaduma nga lugar, ti pasat ti nga nasyon ti nga Pilipinas, nga po Diyos ti tumulong ti kasakulan, tapno ti kastak kat dagiti kapilya kat may bangon, tapno dati pagdadayawan tayo kiniapo. Kat kararagti mo dagiti tuwing Lunes iti Rabi, ay panagkakaisa nga panagkararag, Amen. Amen. Salamat ka na. Adwa tayo nga agdaydayaw kiniapo. Iti dayta nga oras iti alas 8 iti Rabi. So kapsat dayta iti trabaho ni Apo nga ni Apo Diyos ko iti tumulong iti tungkol sa. Brother Armando. Amen. Salamat ka na po Diyos. Karita nga paktaan magboyat. Hindi umay nga trabaho ni Apo. At so na kumati ito dito balegi. Kan namin nga kasapulan. Katagal nga mababanat. Tatagarod nga pasat kat mapantayon iti panagdunggag. Iti sasaw ni Apo. Kat ni manong boyat mo lang ti usaran na ni Apo at tangarabi nga mangipadayak-yak dagiti sasaw na. Sigurad nga iti tayon kani kapsat tayo nga Boyet Miguel manipod pa J. Rick Perdon and Amen. Amen. Ibang rabi tayo aming kakabsat. Agyaman tayo kinaapot at tangabing karabi. Kararwa tayo. Kat kararagti kakabsat nga niapo kumati mangipay tinapintas ng internet connection. Ta medyo nakapoy ti internet connection tatang agdama. Kat ang kumanga iso ti makatubang iti intayo panagadal dagiti napatig na sasaw ni Apo itang biyang tirabi. Kat tatang biyang tirabi orin kakapsat agadal ti sasaw ni Apo iti na ianos na kanti nabayag panagiturod na adi kamo nga aya iti kinaimbag ti Diyos, iturog na iti panagbabawi. Kat agtamod tayo kapsat, dumawa tayo itulong kasi ni Apo. Amami nga Diyos, kung nakabalin ti amin, nagyaman kami at tangabiyang ti kanito, ngayon payo mo kada kami, tatno minsan man na Apo, kat ti aramid mo, ti pagpasaran ni kat pagkasata maapo ti puso ti mong galmay sa kanya mi dagitoy dagitay dingdingag lalo gyang panay salakan kat si kapo ti tumulong ti mong galmay sa kanya mi
Iti ka pa nagtultuloy, dawatin mo ti Spirit Santo, ti mangidalan kita kami. Tinaganap mo ng Jesus, iti dawat kang kararagmi. Amen. Iti paulo ti pagadalan ti tabing tirabi iti kinabaknang iti imbag iti Dios. Ano ibalikas nga kunana jikot iti kinaimbag iti baknang ti Dios. Iti kinabaknang iti kinimbag iti Dios isu ti kadati amin nga tao nga pinarswana ket saan nga marukod. Kaya nga sawen, saan nga awan iti makaartap. Hasta iti Diyos nga manakabalin iti amin. Timbag na kada tayo, aparswana, ket isu iti Diyos nga masapul nga pagtalkan iti so amin nga banag iti rabaw iti daga. Tangamin, kakabsat, iti amin nga paggagapuan, iti amin nga pwersa, wano bilag, wano sirib, iti apo, iti Diyos, ket agaga po amin kinapo. Ket dayta ket iti tao, nga pinarswana, ket masapul nga iti Diyos lang, iti masapul nga pangitaklan na, pangtalkan na, iti panagbiag. Apay, tangamin kakabsat ket awam mo iti bukod tan, awan ti bukod tayo nga panakabalin, nusan nga agagapo kini Apo. So ako natin nasasabi nga surat, iti kinabak ng tiimbag iti Apo, ket daytoy ket makita tayo nga agdama nga marikrik na iti so amin nga tao. Managbasol man kenhan nga managbasol. Ket iti Dios ket numampay kasta iti dayta nga imbag iti Apo, iti biag iti maysa nga tao, ket iti agdama dito nga lubong nga ina masagsagrap dumteng ti panahon ket dayta kabanat ket mapukaw aglabas nga kunay tinasantuan nga kasuratan. Ket dayta nga imbag niya po mapagtalinad lang iti biag iti maysa nga tao, no ti maysa nga tao ket aklunon na niya po kas personal nga manubot na. So nga iti Dios ket nagimbag apay ngamin, iti tao nga managbasol, nang nagaramid ni Apo Diyos ti pamuspusan, uno remedyo, tatno ti may nga tao nga managbasol, kung may isuna di kasaad nga managbasol. So ako na nga ti Biblia, di 1:3-6, kasta launa iti panagayat ti Diyos, ti lubong, kuna na. Intud na ti anak nga bugbugtong, awan sa bali na po ti Jesucristo, na tayo krus ti Kalbaryo, ti parokpok iti dara na, tapno ti dayta nga dara, ket iso ti remedyo, nga mangsubot iti basol iti sangkalubungan. Ket tinaglabas nga ron nga Semana Santa, kita tayo kaabsat, nga sakripisyo. Kaya nakasawang kinaramid da nga literal. Ado da gijay nagpailansa, ado da gijay nagsapsaplit ti bagida, ado da gijay na dumaduma ang klase nga pamuspusan nga naramid da tapno bareng laang kano. Ket may katday suda di kasad nga managbasol. Ngem kakabsat ibagbaga ti Biblia hangin da di masapul nga pamuspusan nga aramiden iti tao tapno ti kasta ket mawaswas suna di kasad nga managbasol. Iti aramiden lang iti tao ket awan sa bali di bigbigen na iti natay. Awan sa bali na Apo Jesucristo. Ket bigbigen na di nga natay nga nagsakripisyo gapuking kuana ket ti masapul lang nga aramiden na ket agbabawi ti bason na. Pabatyan na nga ni Apo Dios ket baknang timbag ni Apo ket makita tayo nga daytoy ket agtultuloy nga marikrik na iti tao ti rabaw ti lubong ngem nakaladladingit no minsan ta handek ikkan iti patig na. Handek ikkan iti importansya na. Kasla ti naglabas nga semana nagbalila nga istorya kadakwada. Ya. Nagadugi at tao nga nang ti panata da ngem kaabsat ingana ti maysa ka tao ket hanya pudno nga awatan na niya po ti panagbiag na ket hanya pudno nga pasama king kuana aji pudno nga panagbalbaloy. Isu nga makita ti kaabsat nga
iti kinabaknang iti imbag iti Dios ket isu iti mga alwad kada tayo iti biag tayo iti tunggal ka dito. Ay iti makita tayo nga maysa iti kinaimbag ti baknang ni Apo. Isu na ti mga alwad kada tayo iti tunggal panagbalbalya sa tayo iti rabaw ti lubong agdama. Apay, tangamin kakabsat ket ti biag tayo ket hantay gem. Yeah. So ngano madanon ti rabi, hintay pa nagturog, pasalamatan tayo ni Apo, nung makaring tayo ti bigat, agyaman tayo ta adam, si biag tayo pay. Apay, tangamin, iti biag ti may sa katao ket hantay gem. So nga ti may sa nga pagyamyamanan tayo kini Apo, ti baknang timbag na, ket isu na ti mangtartaripato kada tayo, isu na ti manantabe kada tayo, isu na ti mangmangtig kanya tayo, dagiti isu amin nga kasapulan tayo. Iti pa nagbiag tayo diti rabaw ti daga. Kaya dahita ka makikita tayo nga ti Diyos ket agtultuloy ti bendisyon na, agtultuloy ti kinaimbag na iti tumunggal maysa dagiti amin nga pinarsuan natin dahiti nga lubong. So nga makita ti kakabsat nga dahita nga baknang timbag ni Apo Diyos ket sapay la kuma dagiti ampay nga nakabigbig, dagiti ampay nga imawat kini Apo ket makita da kuma dahita nga kinabaknang ni Apo kinaimbag na ti panagbiag da. Tapno sumot iti dalan, tapno ti kasta, iti Diyos met ti aklunon da, pagserbyan da, ti panagbiag da, talay ti masapul nga maaramid habang bibiyag tayo diti rabaw iti daga. Ket agyaman tayo kini Apo Diyos nga dagiti nakasara ka, nakatakbuhan iti kini Apo, ket agtultuloy nga ni Apo Diyos ti mangbibindisyon, mga alwad, mangtartaripato, mangipapay dagiti amin nya kasapulan tinaldaw-aldaw, iti panagbiag iti rabaw iti daga. So nga makita tayo kapsat nga iti Diyos ket nagimbag. Iti baknang timbag ti Diyos ket gusto na ti mangpapay dagiti amin nga kalikagom tayo ti panagbiag tayo. Hala nga may papay ti amin nya kalikagom tayo no giti isuna pay ti mangpapaimbag dagiti na dumadum nga sinnaay ti bagi nga dumdumteng. Ket dayta ken may sa nga inaramid niya Apo nga sakripisyo di krus Kalbaryo, kakunana ket babaen ka dagiti nagtudtud nga dara na, dagiti latay na, ket pamatyan tayo lang nga dagiti amin nga klase nga sakit. Iti physical nga pamagi tayo, ket adati kabalan ti Dios nga isuna ket mangpaimbag iti dita nga panan. Ket adun dagiti nakapadas nga anak ni Apo, iti dayta nga pannakabalin ti Dios. Nga halang nga ti may nga tao ket mabalbaliwan, baknang timbag ni Apo nga ma-retreat na wenno masagsagrap tayo iti biag tayo ti daytoy nga lubong. Numampay ti daytoy nga lubong ket padakas nga padakas, pagulo nga pagulo. Ngem iti Diyos ket kunana ti Biblia, iti Diyos ket hanyag balbalew, isuna met lang ita, idi kalman ken ti agdanayon. No kasano dagiti naglablabas ka panawen, dahito nga kanito met lang kakabsat awan ti narigat para kingkuana. Kaya na met lang nga paimbagan dagiti na dumaduma nga sa gubanit, ken sinnaay nga sumangsangbay iti biag iti may nga tao. Anya pa iti makita ti kapsat itoy. Iti kinabaknang ken ti imbag iti Dios isu ti mangiturong iti tao tapno isuna ket agbabawi. So nga tayo kumay so ko na iti teksto Diyos iturong na ka iti panagbabawi. Isu nga tayo iti makita ti kapsat nga ajay baknang imbag ni Apo ket ti tao ket maamiris na lang dedi nga banag. Ket makita na lang dedi nga kinabaknang ken imbag ti Apo. Ket kuna ti Biblia iturong na iti tao iti panagbabawi. Ket ita nga banag ket adun nga nabalbaliwan, ti kasada, nga espiritualan, ket pudula unay nga na Apo Diyos ket nariknada, iti kinaimbag ni Apo. Iti Apo Diyos ket hanggang nagkurang. Takas ko na ti Biblia,
nga iti karina nga no birukan tayo ti pagarian ti Dios ken ti kinalintig na kunana dagiti isu amin nga banag ket inayon nanto kadagiti kadatayo. Ket dayta kaabsat ket napaneknekan dagiti amin nga imawat kini Apo. Napaneknekan dagiti amin nga agserserbi king kuana. Ket kuna nga di David nagubingak itan lakayak kunana awan ti nakita nga anak ti Dios nga nagpalpalama iti tinapay. Kaya nga sa dito ni Apo Dios ket kwa makaumanay iti bendisyon na. Makaumanay iti parabor na, iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo dito nga lubong. Iso nga ayatan nga kaabsat, nakabing tirabi, kung nati Biblia, ay di tao nga managbasol, gaputi kinabaknang, kantimbag ni Apo, iso ti mangiturong kingkwana, tapos ti kasta, kat agbabawi, iti basol na. Awatan na ni Apo, iso ko na ti bagina, pagserbihan na ni Apo, kat makita ti kaabsat nga iti Diyos, intay ito makadwa di jay bayan nga biyag. Ketika natitipod nga namnama, tapay, ngamin ket ajay kondisyon nga daw-dawatan ti Apo ket inaramid iti biyag iti maysa nga tao. So nga kapsat at nga biyang tirabi ket sapay la kumat ajay kinaimbag ken kinasayat ni Apo iti biyag tayo nga saksagrapen ti naldaw-aldaw nga busbusan ti daytoy nga lubong ket sapay la kumakahan nga maudi iti amin ti Apo Dios iti intay sakka iti aklunen pagserbyan iti panagbiag tayo tapno ti kasta ket maiktan tayo iti inanama kalpasan iti daytoy nga panagbiag. So nga agyaman tayo kini Apo Dios tanga biyang tirabi nga iti Apo Dios ket nagimbag. So kung nanay teksto sayo lay sumaya timbag ken ti so ngagyaman tayo iti Dios nga adalag iti sasauna nga iso ti mangmangtig kanya tayo iti karet. Kadagiti agserserbi ken ni Apo ket antay mauma nga ipaduyak-yak iti kinaimbag iti Apo. Ket antay mauma nga agserbi ken ni Apo. Kadagiti ampay nga mawat met ken ni Apo may sang karet ket tayo nga sapay la kuma ti kabitan niya panawon hanya maudi ti amin. Ket amiresen tayo timbag ni Apo. Ti panagbiag tayo. May sang saludot kita tayo nga apay nagbibiyag tayo diti ramo ti daga. Saludsud tayo kumatibagi tayo. Halang nga ti panggap ti panagbiag ket agtrabaho, mangan, agasawa, kumita ti kwarta, halang kakabsat. Iti kadadakkelan nga masapul nga aramiden iti tao awan sa balay jay iti daytoy nga lubong. So nga salamat kini Apo tat nga bing tirabi nga dagiti sasauna nga sa kabasit nga itinanggan isu ko may tigwal niya karit kada tayo tapno ti kasta dagiti mawat ket agtultuloy ang serbi kini Apo. Dagiti ampay mawat ket makarit tayo kuma nga ni Apo Dios kumamot ti aklon ti panagbiag tayo. So ang kapsat iti isang kabasit nga itinagadanan tayo bing tirabi ket tayo kini Brother Armando iti platform Amen. Ket medyo kapoy ti signal kakabsat ket agyaman tayo kini Apo Dios ti daytoy nga biyang tirabi nga nairaos tayo ti daytoy nga programa tayo iti Tagalog ay Ilocano ti daytoy nga biyang tirabi ti Huwebes. Ket sapay la kuman ni Apo Dios ti tumulong ken mga luwad ti tumulong sa kanya tayo daytoy nga kanila. Tulong kasi ni Apo, ti panagkararan, nabing tirabi. Amami nga Diyos, kung nakabalin ti amin, nagyaman kami Apo nga sa katitimulong kada kami. Ti dito Apo Diyos nga rabi, ti Ilocano nga programa, naman payang nga na siya Apo Diyos ti internet connection,
paputod-putod ng salamat Apo Diyos nga tinalungan na kami. Si kaputi ng tarabi kada kami. Tatrabing sa kada kami, tingkang panagina na, panagturog, si Kapo Diyos ito'y tumulong kada kami. Gano'n ito mo nagkita-kita kami, kat ayat na po Iso Kristo, kumati agari, ti puso, ti tungkol mo sa kanya. Itinagan na po mga Yesus, at idawat ng kararami. Amen. Good night, kakabsat. Good night. Good night, Sister Angeline.